Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makalima'na raka la kukua salama' sitammu mali'. Masakke sibayo lindo dio ballaran ampa'na. To ma'bilang te diramme lan te lu ba'ba dipasitinti rante kalua'. Tontong passakkena Puang lako batang dikaleta, ra'dan rapa-rapangna to kumombongna lipu sanda kasalle. Urria tannungki' massola nasang, anna manda' penaa ma'bulu porong dio tondon to batangta, bintin suma' mentang ke arari dio tondon to batangta, anta rampo situntun tua', ra'da sitanne paraya rampo tongkon tutun ma'kekerang bassi, untongkonni allo leko'na inde rara' diporara', nene' diponene' dirunduna pulo patiran sangka'na, turo' reto matindomo dao te lakkian sura'. Umbendannina' paradula dikara untuladannina' inde lakkian sura'. Langngan la metamba to turun la endek la meosik to dibantu. La ussilabanna kada tisedan saro la umbille pantasi bisara ditoke' tamba debata. Inde kada sitiang tallang bisara sisese rusakna ada'na rante kalua'. Rokko timbang tingayo makaranta sola nasang. Iate marimba sarong ba'tu mebala kollong bercerita tentang riwayat hidup almarhum. Kutolepa ia intinna te mebala kollong lako kita sola nasang la'bi raka lako amsulukku to mamura. Bercerita tentang riwayat hidup, strata sosial, dan umba nakua patiran sangka'na te to dirunduna mulo patiran sangka'na. Ia intinna mebala kollong to. Tabe' ampunna padang di Tallung Lipu. Simangkaraena te tondok titanan tallu daenan samba' batu lalikan. Angga pantaranakna Seleng Sirendeng pa'loloan sarita to lamban pa'tendeng doki langi'. To dimannawara lan te tangngana tondok to dipotau lamba' lan te lisunna paleo. To tang diola boko'na tang dilombang tingayona iapi talendu'. Rokko paki' dikka' ma'rinding pala' langngan paki' ma'kulambu taruno. Belanna kamumo datunna te tondok kamumo. Ma'dikanna te padang dipatuo balo, unnokko' massalialang unnisu ma'kambuno sane dio pali to Naraka kukua siman lako kamu mintu' te lindo mairi'. Tae' komi kupasalian na betteng kupaleko na mata kali. Angga to rampo sipopa'buntuan rannu ra'dan sipotanete kaboro'.